Башкирской деревне Раскужа более 300 лет. Она расположена на берегу реки Кызыл. Это одно из тех редких селений, через которые протекают три реки, а вокруг, на горах, бьют ключи трех незамерзающих родников. Живут в этом селе удивительные люди, складывают песни о воде, пьют из незамерзающих источников и копают во дворах колодцы. Далеко за пределами деревни известны мастера Сагит Кагарманов и его друзья Айтбай Ахметов и Иждавлет Камалов. Сентябрьдин алагында баштанак инде бул. Ер туумантип, калып көргөрөк, бирок буалатип, алактан анат болайын деп. Ер туңга кыйын болот инде. Малайларды жайып алып башталды инде. Айын жайлап кадылайын деп. Ярты метрме, 1 метрга иткен ула ушулай. Куршега кады бир эргелеген куршларга тиги ягандагы куршен эле ушу жардам этишилди. Ушулай бер-бириңе жардам этип калаң инде. Яңгыр кишине түгел инде. Яңгыр ул бир эмеле апарып булмай. Кешехер булмай, бир яңгыр жашап да булмай. Кешини өзүнөн турайын деп сөйлөгөндө. Бир-биринен калмайм деген мага иштейлер инде. Башкиры верили, что у воды, гор и камней есть хозяева. Поэтому, прежде чем начать копать колодец, они режут жертвенную овцу, а после завершения работы бросают серебряную монету на дно колодца и одаривают мастеров подарками. Мен мында келгес, шул хауга барһам, инде кабалан йөгереп барһам да ошо Кызылга барам. Кигес сәгатьтә карасаң, ярты сәгать йөреп киләһең. Инде нык шәп йөгереп барам инде, кайтканда ла инде уш яһәт йөреп, бер көянтә белән булмай бит. Хайрыңа сәрергә кирәк, быдаудаһа күп кирәк. Шантыга апаларның котыгын күрдем дә. Инде яз булһа, мин дә кадәр инем дип йөрөйм баган дәшмәй. Бага әйтмәнем, айтһаң миңа кадырамы? Хәзер ятиштәп кенә шул баланын атмастан юнәтеп, кайнам теге юктатып сыкканмын инде ул. Кайнам нимә эштәйин? Килен тей, котык калам тей. Кой юкты тей, кой ыдалама юк белән булма килен тей. Яккадам. Шантыгы апаның котыгын караным, киң авыз битеп эштәлгән. Тар буha төшеп булмай бит инде. Баш бугагына эштәне. Кадып таштанып, эшкә шап булдым. Шуннан кайнам килеп сыкты ла баланы алып, шуныһын имеҙеп, төшкө сәй эскәнбеҙҙер инде. Ошолай итеп тәүгенен әйтмәнем ошолай. Эскә караһаң шулай булды. Шан был эштән килгәйнем буран, туҡмамай, ну эрҙә инде. Һин нимә эштәйһең дип, ауыр эш бит. Был эшкә киткәйнә тағы төштөм, ну хәҙер көрәгем сығара алмағас, батҡыс төшөрөп һөйәнем. Да биҙрәгә бау таҡтым да, буяҡҡа бауҙы бәйҙәп ҡуйҙым атҡыстың башына. Теге тутырам да биҙрәне, шан сығам да теге бау белән балсығын алып түгәм. Ҡәйнәм берҙән әйтмәне, көйҙө. Ана сыға һал инде мына илай да баһа тип. Шунан биҙрәгә һалам да, тегендә бау бәйҙе тора, биҙрәм тулыр-тулмаҫ буһа, аты ауыр. Өҫтән тартып алып түгәм дә, тағы шулай. Копают колодец обычно мастера этого дела. У каждого из них свой секрет. Это сугубо мужская работа, требующая смелости, терпения и сноровки. Ашмәллә. Эре таш белән бураганда, потокты, астына эре таш белән урайбыз инде. Бурап килгәндә өрөлтөп. Шуның араһында кыбыш кала, шуның араһына мен буларны тыгытып төшүрүп барамын. Ошо араһында не калмаган. Арағынан калһын, һәү кигәндә, ул хәзер һәү өскә калка бит инде. Шуның араһында буһа, кипсәлмәгән араһында, һәүләр торган. Таштан һәү эләкмәстән, арагына буран алып китәм.
utarta bitme. Biz örtüp taş bilayıp sağırlar ne? Uğa elden gelip giremez. Gösüytüp giremez. Nağırak da ulgınırdık bulup durup kalayım. Täylep tuprak, şundan kızıl basık katış taş. Şundan böyleydi kızıl boyundagına höm-hömak taşlar sıka bolat ine. Şulay görüne başlandı. Şundan bal ihlasap kadıp men üstten alıp zor iş. Kutup kadıp algan ine. Hawga rahatlandım. Нужно хорошо изучить состав земли, песка, камней, наличие подземных вод. Как узнать, есть ли вода под землей и насколько глубоко она расположена? Вот мастера и ориентируются на ближайшие реки и водоемы, поведение животных и птиц. Некоторые деревья и растения тоже указывают на близость воды. Вода бывает проточной и чистой, если мастер дошел до основания подземной реки. Это тоже один из секретов. Täyle min Qaraqastan buranım, mana qara yer bitkense Qaraqas, lisni şekili bindi. Ahula qayda hav dikken yerge hin taldan bura hav ağasından di. Anın havu heybet, demdi bula, yumuşak bula, ağasın taldan aldım biz. Illin üttün illi. Tege talagası sermey, no kaybet. Ağıyata birama ekirinde hin alıp duran ol akkanı belinden de biz. Bana ırgaydı boydan kire turayın beri yol. Adam bana karan yılga haber edin. Sudan sulay ikev gelip iki yaptan. Kayda hiňe bet kutup kadgas yalgı bısıraklarda kurşetireler. Şol kömekte isteginde. Вкус воды зависит и от породы древесины. Срубы из ольхи, дуба и лиственницы считаются самыми качественными. Настоящие мастера копать колодцы стараются вручную. Вместо современных железобетонных колец ставят деревянные срубы. Может быть, поэтому в Рыскуже такая вкусная вода, а колодцы в каждом дворе. Колодцы частенько используют как природные холодильники. В летнюю жару в них, как в родниках, люди хранят фляги с кумысом, свежую сметану. Студеной водой из колодца заправляют айран. Yaşasığanağı iň hew bitinde. Hew bir gise tawganda la hew ulganda la hewga gara betelekler tileýbez. Ýamgyrdar ýagmaha hewine sygyp burun egider bedeni kazan tünkerip ýamgyr tileýär bar bitinde hew boýunda namaz okydar.
Hau döhürdep, ağa yazgılan ya, oy hau döhürdep ağa biteli izgiga buhan dayarar degen güzel bulatgan. Hau tunha kızıl yılganan taşı bir sebep bit onlar bilen. Alas yoldan da şul izgi hau üdegeden kızıl hau tep, il tep, tuprak tep kaytalar bitinde. Ey ağılımdan hauları, oy oy üdegeden kızıl hauları diyorlar bitinde. В башкирском народном эпосе «Урал-Батыр» описывается, как герой отправился за живой водой к рыбнику вечности. Батыр разрубил мечом горные скалы, и бурные воды устремились на долины. Охранять их отправились 4 сына Урал-Батыра – Идель, Яик, Сакмар и Ай. Издавна стороны света башкиры определяли по названиям рек. Кара – Караидель, северная река. Ак, Агидель – белая, южная сторона. Кук – синяя, Кугидель, Дим, западная. Кызыл – красная река на востоке. Встречая незнакомца, башкиры спрашивали его имя, из какого он рода и из какой реки он пьет воду. Эти сведения давали всю информацию о человеке. Samma satma huktarlar idi. Şundaydı. En aktarıydı. Onda bu bilesen yakın derler Kişilerden tutukları koruyor. Bu kaylar koruyor. Kayna atka çöküyor da o. Kadır gerek. Kadır gerek. Sumelde kadır gerek. Tartavşı uterle başta. Sadece birbirine yardım etmeyinse bulmayın. Мастера копают основательно, не торопясь. Они чувствуют, что где-то внизу протекает мощная подземная река, а затем спускаются в глубину колодца, словно проходя через пласты времени. Они идут к живой воде. Ее мастера дарят своим землякам.